EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ja, ullumikkut unammineq kingulleq ingerlapparput. Angutini unammipput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit unammivaat NÛK, muminnermilu NÛK 12-aaqqalluni siuaqqavoq. Nagdlunguaq quleraqqasoq. Naluara qanoq isumaqatigiittoqarsimanersoq pauserneranni. Tassa Nuummiut sungiusaasuat Thorkild Røsgaard nassuiaavoq, muminnermi eqqartorsimallugu ingerlanertik taanna allanngortippiarnagu atorniarpaat, taamaattoq Nagdlunguarmiut timikkut unammillernerullugit piniarput, Nuukkut qasoqqarpasilersutut maluginiarsimanerarpai. Unammisartuutini. Sandgreen aatsaarluinnaq isertitsivoq, Thorkild Røsgaardip Nagdlunguarmiut qasuleqqajaasutut nalilerpai, taamaattumik timikkut unammillernerullugit pinissaat eqqartorpaat. Taava Nagdlunguarmiut assersuinerminni allannguilaarniarput Nuummiut saamittaqanngimmata. Taava assersuisut sanimut illuameqqilaarlutik. Malugaara Nagdlunguarmiut sivikitsunnguamik oqaluutereerlutik maanga. Utiaartut. Imak pausi tamaat atorluanngikkaat. Assut aamma suut eqqartussallugit nalunngikannereersimagamikku taamaattumik oqaloqatigiinnerat sivisorujussuanngilaq, titarnerup killinganiit taakku iluatsinnerunissaat eqqartorpaat, muminnissaq sioqqutitaarlugu titarnerup killinganiittut marlunngortillugit misilikkaluaramikku taanna atorunnaarlugu ataasiinnanngortillugu taamatut tunioraannertik aallartippaat mumereernermi. Dommerit aqutsisuat Kjell Løvqvist, Danmarkimi assammik arsartartut kattuffianni dommerinik aqutsisunut ilaasoq, maannali pissartanngorniunnermi dommerinik nalilersuillunilu aqutsisuusoq nassuiaavoq. Tassa Pilu Rasmussenip anisitaanerat atatillugu. Tassa titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq silamut qaangerlugu målmand tummaruni. Taava arsamik tigusisussaq minnerpaamilluunniit attoruniuk allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarluni anisitaasussaavoq. Qanoq sakkortutigisumik ajanneraa attorneraaluunniit apeqqutaanngilaq. Tassa minnerpaamilluunniit attoraanni taava tassa allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermik kinguneqartussaavoq. Strafferlutik Nagdlunguarmiut isertitseriartussanngorput dommerip siggarnissaanut ungasigunnaartorlu. Danny Brandt strafferluni maannamut isertitsereersoq. Strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq. Tamatumuunali iluatsinnagu. Sakkortunaarpassaaramiuk. Ulapeqqajaasoqarpoq. Suu. Kisianni aamma unammineq una assut pingaaruteqartorujussuuvoq. Milan Olsen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aammalu målit nikingassutaasut marluuleqqipput. Nuuk saassussivoq. Nuuk Ostermann, Aqqa Nuka Reimer, Bruno Sandgreen avataaniipput. Isuaniipput Kaali Kreutzmann. Aqqalu Kreutzmannilu. Titarnerup killingani Henrik Kreutzmann. Kreutzmann. Tassa Bruno Sandgreen attorneqarani taamatut assersuisut saavanni pimmat, assersuisunit attorneqanngikkaangami angillunilu sakkortugami. Attorneqanngikkaangami isertitsinernik kinguneqarajuttarpoq. Aatsaannguarlu Inuk Ostermann periarfissaq annertooq iluatsinngitsoorpaa. Immaqa sakkortuumik iserteriarsimaguniuk iluatsitsimissagaluarpaa. Nallunnguarmiut tunuata tungaanut tunioraattut allannguallatsinneqarput. Anders Kortsen tunuata tungaaniittunngortinneqarluni. Aammalu iluatsippaa. Anders aamma nikeriataartarami sukkasuumik. Taamaattumik aamma salloqittaaniarneq tassani Aajuna arlalisinnerani takuarput timini. Suu. Sanimut sangutiallariarlugu assersuisoq illuartikkaa. Kisianni aamma isuata tungaaniilluni Anders Kortsen timimigut qallunaatut taasarpaat kropsfinte atorlugu, qaangeeriartarami ilaannikkut tunniutissamaarpallaarlugu qaangereeraluarlugu. Suu. Tunniuttoortaramiuk taanna ilaatigut sungiusaasuulluni uggornalaartarunarpoq. Knud Skifte Nallunnguarmiunit maannakkut qasuersaartinneqarallarpoq. Nallunnguaq sukkasuumik periarfissarsiornialerpoq. Nuno Lars Olsen. Jens Niels Hjort Jensen. Nuno Lars Olsen arsarfimmi inissisimaffinni arlalissuarni inissisimasinnaagami pikkorissuugami. Taamaappasikkoq. Arlalitsigut pikkoriffeqarami titarnerup killinganiissinnaavoq. Avataaniissinnaavoq maannalu tassa aamma isuata tungaani arsartuutinneqarluni. Qaqugu målinik misilissanerpat. Tassa målmandi ataasiinnaagami. Målmandi anisariaqalissappat, annissappat, annissagaluarpoq taannami soorunami neriuutigineqartussaanngilaq. Ilumut. Målmandi arlaannik pisumik anisariaqalissappat takussavarput Nuno Lars Olsen aamma tassani misiliitinneqassanersoq. Nuuk saassussivoq. Nuuk Ostermann, Henrik Kreutzmann, Bruno Sandgren, periarfissarsiulersoq, siumineqarpoq. Milan Olsen, Bruno Sandgrenimit aporsinermini arnalerpasikkami. Naagga inissumiununa annersimasoq. Takanna aniartorpoq. Taavalu inuusuttuartaasa ilaat Aputsiaq Tobiassen maannakkut isertinneqarpoq. Aputsiakkut Milan Olsenilu centimeterpaalussuarnik angissutsimikkut nikingassuteqarmata soorunami Nagdlunguup allannguusariaqalernerani tamanna malitseqartussaavoq. Bruno. Aqqalu Kreutzmann. Isuaninngaanniit utersaartoq, arsaq utersaartoq. Tigoriarlugu aana arriitsunerani iluatsippaat. Tassa målit. Nuuk 15-eqarpoq. Målit nikingassutaasut pingasuuleqqipput. Mumereernerup kingorna Nuuk pingasoraarpoq, Nagdlunguarmiut marloraarput. Jørgen Wetterlein. Nagdlunguaq 13-eqartippaa. Taanna qummut pisitallariarluni. Aamma sakkortulaamik isertippaa. Bruno Sandgren, Inuk Ostermann, Aqqanuka Reimer. Uteqattaarpaat avataani. Uteqattaarpaat. Periarfissarsiornialerput Aqqalu Kreutzmann. Iluatsinngitsoorpaa. Tassa Nuummiut muminnissaq sioqqulluguli arsartunik paarlaasaqattaangaatsiarlutik pigamik. Aqqanuka Reimerip Anders Kortsen timaatigut ajammagu minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarpoq. Muminnissaq sioqqullugu Nuup arsartumi ataatsimi minutsini marlunni anisitaasortaqarnera Nagdlunguup målinik marlunnik isertitsineranik Nuuk isertitsinngitsoq kinguneqarpoq. Takussavarput una pisoq qanoq kinguneqarumaarnersoq. Knud Skifte, Anders Kortsen, Danny Brandt, Jørgen Wetterlein, qummut pisseriarluni aasiit isertilerpaa, aappi. Issunnguaq 14-eraarpoq, minutsit 83 ingerlareersullu unamminerup immikkoortuata aappaani. Målmand anisikkallarlugu Nuummiut avalassimasui arfinilinngortinneqarput. Gustav Ostermann Egede. Anisitaassuttaqarneramik kingunerisaanik. Taakina aniartupallattussatut isumaqatigiissutaasimassanerpa Nuummiut arsaq annaariataassagaluarpassuk. Tassa qaninnerpaaq pisariaqarpoq. Aqqalu Kreutzmann anereerpoq. Veteran. Tamatumuuna Brian Larsenimit isserluarneqarpoq. Ippassaq aamma arsarluaqaaq Brian Larsen. Ullumikkut aamma ajunngivissumik Nuummiut målimik ataatsimik siuaqqanerannut pissutaaqataalluarpoq. Unammisut naligiittorujussuusut isiginnaartut nipitungisassaanngillat. Suu. Immaqa pisangaqataasut. Nipaatsumik inooqataasut. Henrik Kreutzmann, Gustav Ostermann Egede, Rune Sandgren, salloqittaariarluni tunniuppaa Aqqalu Kreutzmannimut. Inooq Ostermann. Kivippaa. Tassa immaqa tunniussinerit pingasut taamaallaat amigaataapput, Nuummiullu arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Inooq Ostermann. Tunniussinerit ataasiunngikkuni marluk. Ataasiuvoq. Aap. Ussersornerani. Tassalu arsamik tunineqartoq ingerlatiinnaq isertitseriartariaqassaaq. Suu. Nagdlunguaq saassussilerpoq, Danny Brandt, Knud Skifte, sukkasuumik, målip tungaanut, iluatsinngilaat. Nuuk ilaat titarnerup iluani pulagunaraluarpoq. Suu. Arsaq pilerngorneranni. Sungiusaasuusut taakku assortuutilaarput, Thorkild Rødskov aamma Peter Frederik Dagi Olsen. Kaali Kreutzmann iluatsinngitsooraa. Mål. Ulapilersooraangamik. Suu. Nuummiut arsap ingerlanerani taama sukkatigisumik arsap aqunniarnera ajornartorsiutigilersoortaramikku aatsaaginnaq aamma taama pisoqartoq takuarput. Nagdlunguaq saassussivoq. Niels Hjort, Danny Brandt, Niels Jørgen Jensen, Anders Kortsen. Qattaarteriarlugu periarfissarsiorumaarput. Kisianni arsaat atorniarsimassagunarpaat. Bjørn Mætterlein overgangilerpoq. Naamik, atorput. Niels Hjort, Danny Brandt, Anders Kortsen. Qattaartippaat. Naligiinnassaagaluarpat uku unammisut. Aamma Nagdlunguup finalimut angusinnaanissaanut suli periarfissaqartitsisussaavoq. Taamalu pisoqassappat Nuuk finalimut angunniarnera ajornakusuulertussaalluni ippassaq Norsaq HC-mut ajorsarnermi kingorna Inuk Ostermann isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nuuk 16-eraarpoq. Tassa aatsaannguaq Nagdlunguaq amerlanerussuteqarluni målimik ataatsimik isertitsivoq. Iluatsippianngilaat. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaajuarsinnarpoq. Aputsiaq Bjerre maannakkut isertinneqarpoq målmandi anisikkallarlugu, avalassimasut arfineq-marlunngorlugit. Nuummiut maannakkut misiliipput. Titarnerup killiliani Henrik Kreutzmann iluatsippaa. Taamaalillutik amerlanerussuteqarlutik saassussinertik iluatsillugu. Nuuk 17-eraarpoq. Niels Jørgen Jensen appakaatereerluni. Suu. Anders Carlsen isuanut. Ja. Aputsiaq Tobiassen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq 16-eraartillugu. Minutsit 13-it ingerlareersut målinik ikigassutaasoqataasoq. Immaqa una kvartfinalitupajaarluunniit oqaatigisinnaavarput. Aappi. Tassami tamarmik pointinnerannik una unammineq kinguneqassagaluarpat Nagdlunguup Norsaq HC-llu unamminerat kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut aalajangiisuulersinnaavoq. Bruno Gustav Ostermann Egede, Inuk Ostermann, Bruno Sandgren, Aqqaluk Kreutzmann, titarnerup kisianni tunniukkaluarpaa, iluatsinngitsoorlugu. Taanna Nuno Lars Olsenip qanoq pisoqalernera naatsorsorsimallugu asserpaa. Dommerip talini kivippaa. Tassa ulappuserput. Suu. Aamma pissangalerneq unamminerup naajartornerani qanoq sunniutissanersoq takussavarput. Misilittagartuugaluarput uani unamminermi peqataasut arlalissut. Suu. Finalemi peqataasareersut arlaqarput. Assersuutigalugu Brian Larsen. Suu. Aamma Aqqanuka Reimer. Suu. Norsaq HC sinnerlugu marloriarlutigunnguatsiarpoq. Finalimut anguteqataasarnikuupput. Suu, ukiuni kingullerni tassa 15-imi, 17-imilu Norsaq HC finalerput. Gustav Ostermann Egede, Bruno Sandgren. Tamatumuuna iserteriagaa sakkortoorujussuannginnami. Suu. Soorluuna team timeout Nuummiut pisariaqartilissagaat qanittumi isertitseriarnissamut periarfissarsiniarnertik ajornakusoortileqqavaat, avalassimasut arfineq-marlunngorlutik misilittaraluarpaat kisianni Nagdlunguaq katavissinnaanagu. Suu. Danny Brandt ressourceertinneqarpoq, Knud Skifte isertinneqarluni. Niels Hjort, qummukasseriarluni Knud Skifte. Iluatsippaat, unammisut naligiilerput. Naligiilerput. Tamarmik 17-eraaqqapput, minutsit 15 ingerlareerput. Unamminerup immikkoortortaq aappaani. Nuuk saassussivoq, Gustav Ostermann Egede qeqqaniippoq, saamiata tungaani Aqqanuka Unterberg Reimer, Aqqaluk Kreutzmann isuaniippoq, Inuk Ostermann talerpiata tungaani, Henrik Kreutzmann titarnerup killinganiippoq, Inuk Ostermann, Aqqanuka aportaavoq. Soorluuna tassa immaqa tulliani Nuuk saassussinermini iluatsitsinngikkuni nalunaaqutaq unitsikkallarlugu qaloqatigiinnissamik pisariaqartitsilerumaartoq. Joo. Danny Brandt qasuersaartinneqareerluni maannakkut iseqqippoq. Anders Kortsen ilaminut soqarpallappoq, overgang aallartinneqassasoq. Tassa aana Milan Olsen overgangerpoq. Knud Skifte titarnerup killinganut iluatsinngitsoorpaa, utersaartoq Anders Kortsenip. Assoqarpallaarpoq. Taava. Minutsini marlunni. Arsaq iliinnannginnamiuk. Arsaq nippusimagaluarpalluunniit imaattut ingerlaannaq ilineqanngippat minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaasarami. Dommeriulluni nalileruminaassinnaammat. Joo. Arsaq, tassa harpiks atorneqangaatsiartarami arsap nippusimanera pissutaanersoq imaluunniit tigummiinnarniarneqarnersoq dommerimut nalileruminaassinnaammat taamaattumik taamatut dommerit aalajangiisarput. Tassa arsanik harpikseqarsinnaanngitsunik ujartuisoqartumik. Nalunngilara. Nuuk 18-ereertillugu Aqqaluk Kreutzmann isertitsivoq. Minutsit 17-it sekundillu 30-ingajaat ingerlareersut. Aqqaluk Kreutzmannip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Arsartumik ataatsimik ikinneruneraanni Nuummiut assersuinermi qanoq inississanerpat arsaq arlaannik nippussorfigineqarsimagunarmat imaluunniit isumatalersimanerpoq. Arsartunik ippigineqarmat. Unammineq maannakkut nangeqqinneqareerpoq. Minutsit 12 amigaataapput. Nu skifte. Gustav Ostermann Egede ajattaavoq, nu skifte. Tassa silaannarmiittoq. Pissereernerisa kingorna ajassisarneq taamatut pinngitsoorani malitsinneqartussaagami. Silaannarmiikkami. Aana. Aqussinnaannginnamiuk. Inuuti oqimaalaartorsuugaluartoq taamaattoq pissereernerani taamatut ajallugu orlutimmagu minutsini marlunni anisitaavoq. Minutsit 12-iunnaartut Nagdlunguup arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnini atorluarsinnaassanerpaa. Nu skifte, nu Lars Olsen. Immikkut paarineqarpoq Danny Brandt. Nu Lars Olsen. Susoqarnerpoq. Aqqanuka. Aajuna. Aappi. Saneqqunnerani una. Milan Olsenip saneqqutilerlugu attoqallannguatsiarunaramiuk piareerinngikkaluarpoq. Piareersoqanngilaq suu. Kisianni taamatut eqqorneqarnermi kingorna sikimmat Knud Skifte imaluunniit, aap, Knud Skifte una akornusersorneqarani isertitsisoq. Unammisut naligiipput. Tamarmik 18-ereeqqapput, unammineq pissanganarpoq. Taamaakkaluartoq isiginnaartut iluamik nippanngillat. Aqqanuka, Aqqaluk Kreutzmann, Aqqanuka Reimer, Inuk Ostermann, Christian Rossen, titarnerup killiliinnarmut torrallavillugu, Henrik Kreutzmann. Suu. Christian Rossen. Aamma oqarsinnaavut isertitsinertut naleqartigisumik. Suu. Christian Rossen uani tunniussivoq. Taamaalilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Anders Carlsen, Danny Brandt, sassaqattaariarluni isuaninngaanniit iluatsinngitsoorpaa. Minutsit 19-it ingerlareerput. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnini tamakkiisumik atorluanngitsuulerunarpaa. Bruno Sandgren isertinneqarpoq målmandi anisillugu. Anisikkallarlugu. Aqqanuka. Bruno Sandgren. Henrik Kreutzmann, Inuk Ostermann. Periarfissarsiortoq tigummineqarpoq. Minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaavoq suli. Maannamut målimik ataatsimik siuaqqavoq. Titarnerup killinganiit Henrik Kreutzmann isertitserialersoq sakkortuallaamik ammut ajanneqarsimasoq. Nalilerlugu straffemik isertitseriartussanngortitsisumik dommerit naliliipput. Aappi, tassalu Aqqanuka Unterberg Reimer piareerpoq. Iluatsillugulu. Nuuk 21-raarpoq, 20-raarpoq. Taava unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit, Nuuk Norsaq HC-mut ajorsareernikuugami. Taava unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit pisussat suli pissanganarsiartorput. 2 pointeqartut pingasunngulissagamik Nuuk massakkut ajugaassaguni. Dommerip talini kivippaa. Danny Brandt, hjørnekillinganut. Arlaannik pisoqarsimagami Nuno Lars Olsen periarfissarsiuleruttortoq arsarneq unitsinneqarpoq. Brian Larsenip aamma assarlualaavissoraluarpaa. Aamma tunniussineq ataaseq taamaallaat amigaataavoq, dommerip talini kivissimammagu. Danny Brandt, sissoqattaariarluni. Minutsit arfineq-pingasut. Skifte, qummut pisseriarluni iluatsinngilaa. Nuuk målmandiata torrallaavillugu. Tassa unamminerup Nuuk tulliuttut eqqarsaatigalugit tassa Nuuk aqagu, Nuuk suli SAK-mut unammisussaavoq. Aqagulu GSS-imut unammisussaalluni, tassani GSS ajugaassagatinneqarpoq, kisianni Norsaq HC finalimut angunniassaguni maannamiit aamma pointinik annaasaqarnaveersaartussaassaaq. Suu. Taamaattumik suli qulakkiivillugu oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq kikkut finalimut anguteqataajumaarnersut. Knud Skifte. Knud Skifte isertitsivoq. Nagdlunguaq nitteneraartillugu. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq suli pissanganarpoq. Bruno Sandgreen, Gustav Ostermann Egede. Naligiinnarneq, unamminerup ilarujussua Nagdlunguaq kinguaqqalluni. Naligiinnarneq Nagdlunguarmiunut naleqartorujussuusinnaavoq. Suu. Aqqanuka periarfissarsiulersoq, Aqqaluk Kreutzmann iluatsinngilaa. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq unammineq naligiissileqqinniarlugu. Anders Carlsen, Danny Brandt, Knud Skifte. Iseqattaartilerpaat avataani. Titarnerup killinganiittut marlunngorlugit Nagdlunguarmiut maannakkut misiliipput. Anders Carlsen. Isertitsivoq. Unammisut naligiilerput tamarmik 20-raarput. Minutsit 23 sekundillu 40 ingerlareerput. Team timeout. Nuummiunit piumasarineqarpoq. Atu misiliikkaluassavarput Torkild Røsgaard arsartumi qanoq oqalunnersoq tusaariassallugu. Tassa Torkild Røsgaard nipitoorujussuunnginnami, taamaattumik issiaffigisatsinninngaanniit tusaajuminaappoq qanoq oqalunnersut. Kisianni tusaavara aallaqqaammut forsvari eqqartorpalukkaa. Aap. Takkuanniit siutiginnerusimavutit. Takilaartukasimmiuk ukua. Nuuk saassussivoq, Aqqaluka Reimer. Minutsit arfinillit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Gustav Ostermann Egede, Inuk Ostermann. Gustav Ostermann Egede, torrattaavillugu, akulloqqullugit isertippaa. Nuuk 21-raartillugu. Unammineq pissanganartorujussuarmik ingerlanneqarpoq. Unamminerup ingerlanerani Nagdlunguaq angummattaraluarluni målinik marlunnik pingasunik katatsittarnikuugami. Takussavarput maanna Nuummiut målimik ataatsimik siuarsimaqqalerneranni angummateqqissinnaajumaarnersut. Inuk Ostermann, Christian Rossen, Inuk Ostermann, Aqqanuka Reimer, Gustav Ostermann Egede uteqattaartilerpaat avataani. Angutit unammisaqattaarnerat eqqarsaatigalugu. Taakku. Norsaq HC aqagu Nagdlunguamut unammisussaavoq. Taanna unammineq aamma pingaarutilerujussuuvoq. Maannakkullu Nagdlunguaq team timeoutimik piumasaqarpoq. Una aatsaannguaq team timeout Nuuk assut iluaqutigisorujussuuaat. Taamaattumik pissanganassaaq Nagdlunguaq maannakkut qanoq qisuariassanersoq. Målinik marlunnik kinguaqqapput. Ulapilaartariaqassagunarput. Maannakkut Nuuk qiimmaqqavoq. Ingammik Gustav Ostermann Egede aatsaannguaq tulleqigiinnarlugit marlunnik isertitsisoq qiimmaqqavoq. Thorkilip Nuuk sungiusaasuata forsvari eqqartugaa. Immaqa suli taanna ingerlatiinnarniarneqarnissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Akerlianilli Nagdlunguaq qanormita massakkut iliussava. Immaqa målmandi aniseriarlugu arsartut ilaqqittuugunikkit. Anders Carlsen, Knud Skifte, Nuno Lars Olsen, Danny Brandt. Avataani uteqattaartinniarsalerpaat systemi arlaat. Knud Skifte qummut pisseriarluni iluatsippaa. Målmandi sumut periarnersoq takulluarsinnarlugu Knud Skifte isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Gustav Ostermann Egede tikinneqarpoq. Danny Brandtimit immikkut paarineqarpoq maannakkut Gustav Ostermann Egede. Uuma assi pisigisatta angutaatiginnguani nikorfapput. Kingulliit marluk isertikkami Gustav tassa qiimmakkami. Kingulleq isertitaa assut inissilluagaagami. Aqqalu Kreutzmann akulloqquteriarlugit toreerluni isertippaa. Taamalu isertitsigaluarnera atortussaatinneqarnani. Unammisut naligiitsilersinnaallugit Nagdlunguarmiut maannakkut ingerlatsipput. Sukkasuumik ingerlappaat arsarneq. Knud Skifte. Team timeout kingulliit marluk assut sunniuteqarput. Suu. Nuuk iluatsitsinerlugaqattaaleraluarluni team timeouterami siuaraluarami. Tamatuma kingorna Nagdlunguaq aamma team timeouterami aamma maanna angummateqqippoq minutsit pingasut sinnilaarlugit taamaallaat amigaataasut unamminerup naammassinissaanut tamarmik 22-qarput. Malunnarpoq Nagdlunguup arsarnini sukkatsikkaa. Nuno Lars Olsen, Niels Hjort isertinneqarpoq. Nuuk Danny Brandt. Nammineq arsarfimmini arsaraluarpoq Nagdlunguup illersuisui Nuummiuniilluunniit nipitunerugunarpoq. Niels Hjort, periarfissarsiorpoq Danny Brandt, qummut pisseriarluni Nuno Lars Olsen, Jørgen Wetterlein. Danny Brandt uteqattaartippaat, aamma Danny kukkulluni tunniuttoorpaa akeqqaminut. Nuuk eqqissiivilluni saassussinialerpoq. Gustav Ostermann Egede, Inuk Ostermann. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataasut. Tassa kukkanuersaarnissaq arlaat kukkuallappat sukkasuumik saassussinikkut kikkut ajugaasuunersut imaluunniit tamarmik pointinnakkumaarnerlutik. Tamarmik pointinnissinnaanerannut aalajangiisuusinnaalluarpoq. Aqqalu Kreutzmann aatsaannguaq periarfissatsialak atorluanngitsoorpaa. Nagdlunguaq unammineq naammassiliivissoq siuarnissaminut periarfissaqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Qanoq isumaqatigiissanerpat. Lars Knud Skifte, Danny Brandt, Milan Olsen akuleruppoq. Kaastertoqarnerata kingorna minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataasut. Periarfissap takkutivinnissaa Nagdlunguarmiut utaqqilluarniarsarivaat. Yes, Knud Skifte atsaaginnannguaq iluatsitseqattaarpoq aamma massakkut immaqa aamma. Danny Brandt. Soorluuna måleriartoqarusunngitsoq. Aportaavoq Nuno Larsen. Minutsi ataaseq taamaallaat amigaataasoq. Unammisut naligiipput. Inissisimaneq Nagdlunguarmiunut pitsaaneruvoq Nuummiut inissisimanerannut sanilliullugu finalimut anngussinnaanissaq eqqarsaatigalugu. Tassa team timeout kingulleq Nuuk atorpaat. Tassa sekundit 48 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa pointit isertitallu najoqqutaralugit naligiinnarneq Nagdlunguarmiunut pitsaaneruvoq Nuummiut naligiinnassagunik inissisimalernissaannut sanilliullugu. Taavalu aqagu Nagdlunguaq aamma Norsaq HC unammisussaapput, aamma taanna unammineq pissanganassagunavippoq. Assut. Ukiut kingulliit eqqarsaatigaanni taakkua klubbit marluk, Norsaq HC aammalu Nagdlunguaq, naapittarneri pissanganartaqisut. Aqagu aamma pissanganassapput. Maannakkummi aamma unammineq pissanganartumik ingerlanneqarpoq. Sekundit 48. Akussavarput sekundit. Immaqa 40 kingulliit atorlugit tunioraateruusaarnikkut Nuummiut periarfissap takkutivinnissaa utaqqilluarsinnaassaneraat. Nagdlunguup assersuisui eqqummaarinniartariaqarput. Gustav Ostermann Egede tikinneqarpoq, immikkut paarineqarluni. Aarit Nuummiut illersuisui nippappallapput. Bruno Sandgreen, Inuk Ostermann, periarfissarsiortoq, arsaq sapangippaa, Jørgen Methelein sukkasuumik. Sekundit 25-annanngortut Nagdlunguarmiut frikastertussanngortinneqarput. Team timeout. Team timeout. Nagdlunguarmiunit naggataarutaasooq. Tassa sekundit 25 kingulliit Nagdlunguup arsaq annaanersaaqqissaartariaqarpaa. Naligiinnassagunik Nuuk finalimut anngussinnaanissaa soorlu ilimanarunnavissasoq. Norsaq HC-mut ippassaq ajorsarneq Nuummiunut akisungaatsiartussaassagami. Nagdlunguup immaqa eqqartugissaasi ilagissavaat piffissap sinnera tamaat tunioraateruusaarnissaq. Suu. Kisianni aamma arriilivallaarunik. Arriippallaarunik. Tunioraanneq arriilivallaarunikkut arsaartinnissaat aamma Imaassinnaavoq dommerit talitik ilersaaneq napparaat arriippallaarunik aallaqqaataani. Aliikkusersorluarneqavissorpugut. Suu. Aamma una unammineq qitanaarillarlugu Nagdlunguaq Nuullu pikkunavissumik ukiut ingerlaneranni imminnut unammisaramik. Aallarteqqippoq Danny Brandt, Nuno Lars Olsen, Knud Skifte, Anders Kortsen. Sekundit 10 taamaallaat amigaataapput. Milan Olsen, Danny Brandt, Knud Skifte, Danny Brandt, arsaq sapangajappaa Nuno Lars Olsen, Anders Kortsen, iluatsillugu. Nagdlunguaq ajugaasussanngortillugu Anders Kortsen isertitsivoq. Sekundit marluinnanngortut dommerip sikkarnissaanut Anders Kortsen isertitsivoq. Oqarsinnaavugut match winnerinngorpoq. Suu. Nuummiut unamminerup sivisunerpaartaa siuaqqasut sekundit kingulliit atorlugit iluatsinngeqqalaarpaat. Ugguarnerat paasinarluarpoq. Aammalu aamma illuatungaani qorsorpaluttunik kiatillit nuannaaqisut aamma taakku nuannaarnerat paasinarluarpoq, unammineq dommerit sikkerniariartut. Anders Kortsen iliminit neqitaarneqarluavissorpoq. Tassa maannakkumut. Taava kina arsarluarnerpaajuva? Maannakkumut holdit pingasut tamarmik 4 pointeqarput. Uani unamminermi pissanganaqisumik unammikkutitsilluarnerpaatut eqqarneqarpoq. Ta-da-da-da. Nagdlunguaminngaanniit nummer 10, Knud Skifte. Knud Skifte, unamminerup naajartornerani Nagdlunguamut nalilerujussuarnik. Suu. Nagdlunguup kinguaqqagaluarsinnarluni. Angumanneranut pissutaaqataalluartunik isertitsisuusoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Sulili kikkut finalimut anguteqataajumaarnerat nalunartoqarpoq. Norsaq HC periarfissaqarluarpoq. Una unammineq immaqa kvartfinalilullusooq taasinnaasarput naammassivoq. Immaqa semifinalimut assersuussinnaasarput. Suu. Aqagu pissaaq Nagdlunguaq aamma Norsaq HC unammilerpata. Tassa taakku tamarmik 4 pointeqarput. Aqagu nalunaaqutaq ataatsimut unammisaqattaarnerat aallartissapput. Arnani siulliullutik unammissapput Norsaq HC aamma Team Nuuk. Ullumikkut Inussivimminngaanniit malinnaanerput tamaanga naammassivarput, aqagu malinnaaqqikkumaarpugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.